Lazarus Chakwera, ndege inafika ku Nzuzu, ripoti sinafike. Army Gen yaguya ku Kitima, reality 300 meters pafupi ni midzi. Mipando 19 okwera 9, koma chimwendo banda sana kwere ndege chifukwa inadzadza. Mavuto amene tinaona pa chima Enquiry akuchitikanso pa hotelo. Kaponda Mgaga kuti afunsidwe mafunso amachita lecture Public Inquiry Committee. Pa nkhani ya chikangawa chimwendo banda Lazarus Chakwera, Army Gen amene afunsidwa mafunso. Instead anali patsogolo lecturing people on how to handle the inquiry. Ali kuti chimwendo inu mungoti aphika nkaiwa kwawo. Ali kuti Chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha. Nkhani ya hotelo ndakhala ndikunena George Jim was mastermind. Chifukwa ambiri akunena nkhani iyi wotengera ma personal hatred. Ife timagamba mene lili Bambo Jim adaonekera ku inquiry dzulo afotokoza mbali yawo amene akuti pa 6 March 2024 Kolini Zamba anawakakamiza kupita ku illegal meeting. Munthu ameneyu anali chief executive wa pension fund, akhoza kupanga chiganizo paika, koma Jim anavomera kukakhala nawo pa illegal meeting. Mbuyo mundinakuza George Jim wakhala kuyendesa pension fund without a board. Lero wavomereza yekha ku inquiry ndipo akunena kuti Kolini Zamba ndi amene mamutuma. That is okay. Komano timafunsa meeting ya ku Blantyre pa 5 June 2025 anamutuma ndani? Ku Nzuzu 6 March 2024 Zamba analiko. Ku Blantyre 5 June 2025 Zamba kunalibe. Chair wazokambirana anali George Jim. Meeting inayamba 2:30 masana up to 4:45. Imachitikira kwa Malisi Hotel. Yusufu, Shirazi, Armstrong Kampondo, Daniel Dunga, Memory Chipembere, George Jim, Charlie Gambatula. Maina amene atchulawa anali mu meeting room. Ma document alipo. Lero akupita ku inquiry ndikunama kuti zonse zimene amachita amapangidwa force ndi Kolini Zamba. What about meeting ya ku Blantyre? Adamukakamiza ndani? Zana ndi mafotokoza kuti Public Inquiry alibe information yokwanira pa nkhani ya hotel. Akungofunsa mbwerera chifukwa zambiri akutenga pa social media. Just imagine George Jim anauza inquiry Kolini Zamba amapanga force kukhala pa illegal meeting. How can a chief executive being forced to attend a meeting that was illegal? And moreover, itangotha meeting ku Nzuzu, George Jim analimbira kalata Malisi Hotel wadziwisa kuti asintha fund manager from Nico to Continental Asset Management. 19 July 2024 analimbiranso kalata Yusufu kumudziwisa kuti ndiokonzeka kugula hotel. Tikana kuti Yusufu ndi mwini wake wa Malisi Hotel. Bambo George Jim analimba kalata kwa Yusufu kumudziwitsa musadandaule bwana Yusufu, hotel tigula. Kuonjeza pamenepa 29 May 2025 George Jim anapanga buku appointment kuti akumane ndi Mr. Yusufu. Zonsezi zimachitika without a board. Period yake March 2024 up to June 2025. Mukapanga check ma document aboma akuzani kuti muthawi imeneyi kunalibe board ya pension fund. Kusonyeza kuti George Jim ndi amene amachita chilichonse ngati board of trustee. Lero akuchita blame game ku inquiry. Chikhalirecho olemba makalata and even kuitanisa ma meeting analiyeyo. Akuluakulu 2023 fund manager amene agula Sigrege Hotel ndi Continental Asset Management. Amene apanga deal malo mwa pension fund ndi George Jim. Hotel valuation 8 billion. Iye anagula 21 billion. You can check my document alipo. Mwezi wa March 2024 anasintha fund manager from Nico to Continental Asset Management.
amene asintha ndani? George Jim. Lero ndizomvetsa chisoni public inquiry yalephera kufunsa zinthu ngati zimenezi. Malo mwake iyeyu ndi amene akupanga lecture ma MP. Tinazoona pa inquiry ya Chilima. Black box ili kuti munachedwa kupanga search chifukwa chani? Achimwendo sanakwere ndege chifukwa chani? Iwe amejeno unatiuza kuti ndikukhwitima, koma tikayang'ana zithunzi tikafika kumaloko kuli mitengo patali. Ndi chifukwa chani umanama? A president chakwera munatiuza kuti ndege inafika ku Zuzu, koma ripoti sinafike. Mafunso ophweka ngati amenewa Achilima Commission of Inquiry anayepsa kufunsa, mawu mwake amangozembaitsa. Ndi zimene tikuona pa hotelo. Prince Kaponda Mgaga anapita ku meeting kukadya. Kodi Kaponda Mgaga anapezeka bwanji ku meeting ya pension fund? Kodi owa amagwira ntchito ku pension fund? No. Ndi chifukwa chani anapezeka ku meeting imeneyi? That is the question. Aphungu amangozembaitsa nkhani. Mawu mwake Kaponda Mgaga anayamba lecturing the members of parliament. Yesterday ndazonaso George Jim, the masterminder of Amaris Hotel deal, amachita lecture aphungu a nyumba mamu. Munthu ameneyu anapanga deal ndi fund manager mmodzi kugula mahotelo awiri, Sigerege komanso Amaris. Mwina ambiri simukudziwa Continental Asset Management ndi subsidiary ya CTH Bank. Ndedzana HRDC imanena kuti Minister of Finance apange resign. Akuluakulu mwanamveka ndi amene anatulutsa ndalama zogulira hotelo. Kodi amagwira ntchito ku Continental Asset Management? Contributory fund imayendetsedwa mwapadera, not even a parastatal. So why should he resign? Akuti Malawi akukhuta chimanga chatsika mtengo, anthu akusangalala midzi. HRDC ikupanga jealousy ndi mwanamveka ndi apezerapo mwayi nkhani ya hotelo kuti asokoneze boma. Timafunsa Michael Kayatsa, Minister of Finance, apange resign for what? Amalawi ndi manena mubwezabweza. HRDC is a terrorist group, enemies of progress, ka branch kama Congress Party. Pa nkhani ya hotelo sitikuteteza munthu, koma tikudana ndi ma personal hatred. Iniyo taonani amene atulutsa ndalama za Amaris and even Sigerege nda Continental Asset Management, and someone is busy 24 hours blaming Minister of Finance. That is nonsense. Ndalama sizinasoye kupay as you go. That is contributory held by fund managers. Lero a president ndinene mauawa kwabwera TV na yongo yankula bawairesi vela na Nyamadayimu sikomo kwambira Nyamada Molalo sikomo akuti Bakiri Mulusi TV